réglé. Hermotime, mon père, a consacré sa vie aux muses, aux talents, à ces dons du génie, qui des humains jadis ont adouci les mœurs. Tout entier aux beaux-arts, il a fui les honneurs, et sans ambition, caché dans sa famille, il n'a voulu donner pour époux à sa fille qu'un mortel comme lui favorisé des dieux. Cultivant tous les arts, et qui saurait le mieux, en vers nobles et doux élégamment d'écrire, animé sur la toile et chanté sur la lyre, ce peu de vin attrait que m'ont donné les cieux. Ligue d'Amont m'adorait. Son esprit sans culture devait, je l'avouerai, beaucoup à la nature. Ingénieux, discret, poli sans compliment, parlant avec justesse et jamais savamment. Sans talent, il est vrai, mais sachant s'y connaître. L'amour forma son cœur, les grâces son esprit. Il ne savait qu'aimer, mais qu'il était grand maître dans ce premier des arts que lui seul il m'apprit. Quand mon père eut formé le dessein tyrannique de m'arracher l'objet de mon cœur amoureux et de me réserver pour quelque peintre heureux qui ferait de bons vers et saurait la musique, que de larmes alors coulèrent de mes yeux. Nos parents ont sur nous un pouvoir despotique. Puisqu'ils nous ont fait naître, ils sont pour nous des dieux. Je mourrai, il est vrai, mais je mourrai soumise. Ligue d'Amont s'écarta, confus, désespéré, cherchant loin de mes yeux un asile ignoré. 6 mois furent le terme où ma main fut promise. Ce délai fut fixé pour tous les prétendants. Ils n'avaient tous, hélas, dans leur triste talent, à peindre que l'ennui, la douleur et les larmes. Le temps qui s'avançait redoublait mes alarmes. Ligue d'Amont tant aimé me fuyait pour toujours. J'attendais mon arrêt et j'étais au concours. Enfin de 20 rivaux les ouvrages parurent. Sur leur perfection 1000 débats s'émurent. Je ne pus décider, je ne les voyais pas. Mon père se hâta d'accorder son suffrage au talent trop vanté du fier et dur Harpage. On lui promit ma foi, j'allais être en ses bras. Un esclave empressé frappe, arrive à grands pas, apportant un tableau d'une main inconnue. Sur la toile, aussitôt, chacun porta la vue. C'était moi. Je semblais respirer et parler. Mon cœur en long soupir paraissait s'exhaler. Et mon air, et mes yeux, tout annonce que j'aime. L'art ne se montrait pas, c'est la nature même. La nature embellie, et, par de doux accords, l'âme était sur la toile aussi bien que le corps. Une tendre clarté s'y joint à l'ombre obscure, comme on voit au matin le soleil de ses traits percer la profondeur de nos vastes forêts, et dorer les moissons, les fruits et la verdure. Harpage en fut surpris. Il voulut censurer, tout le reste se tut, et ne put qu'admirer. Quel mortel ou quel dieu, s'écria Hermotime, du talent d'imiter fait un art si sublime. À qui ma fille enfin devrait-elle sa foi? Ligue d'Amont, se montrant, lui dit, elle est à moi. L'amour seul est son peintre, et voilà son ouvrage. C'est lui qui dans mon cœur imprima cette image. C'est lui qui sur la toile a dirigé ma main. Quel art n'est pas soumis à son pouvoir divin? Il les anime tous. Alors d'une voix tendre, sur son luth accordé, Ligue d'Amont fit entendre un mélange inouï de sons harmonieux. On croyait être admis dans le concert des dieux. Il peignit comme Apelle, il chanta comme Orphée. Harpage en frémissait, sa fureur étouffée s'exhalait sur son front et brûlait dans ses yeux. Il prend un javelot de ses mains forcenées, il court, il va frapper. Je vis l'affreux moment où le traître à sa rage immolait mon amant, où la mort d'un seul coup tranchait 2 destinées. Ligue d'Amont l'aperçoit, il n'en est point surpris, et de la même main sous qui son luth résonne, et qui sut enchanter nos cœurs et nos esprits, il combat son rival, l'abat et lui pardonne. Jugez si de l'amour il mérite le prix, et permettez du moins que mon cœur le lui donne.
Ainsi parlait Églé. L'amour applaudissait, les Grecs battaient des mains, la belle rougissait. Elle en aimait encore son amant davantage. Théone se leva, son air et son langage ne connurent jamais les soins étudiés. Les Grecs, en la voyant, se sentaient égayés. Théone, souriant, conta son aventure, en vers moins allongés et d'une autre mesure, qui court avec grâce et vont à quatre pieds, comme en fit Hamilton, comme en fait la nature.